Uphakamisa umjeka welive. Ungijeke lohlula bojeke libhola letinyawo libutwa kuwe. Ungumjikena bakuyeke ujika nemafotsa indingilizi ngeyakho. Ukhomba ukhombile tikhala tibona nguwe bangakatiboni ungumabona tikhala bagcina babona kutse. Uphakamisa inkunzi lebovu lemalunzalunza waphakamisa live. Umjeke usemoyeni libito lakho lindize emoyeni eSwatini abayivali imlomo ngawe. Libhola lelidlalwa nguwe lihlukile. Yafuka kuwe ngihlala nginetheteke ngijabule ukhehleza nemafotha wehla wenyuka usibhamu labalaba awuvimbeki uyindweba uyaluleka. Yafika etinyaweni icatsiwe kuwe emafotha busacasaca kulala kungadliwe kuleminye imiti ingubo iyawudonswa ngematinyo. Ungivula bevalile emaphephandzabeni abayivali imlomo ngawe. Ushukumisa live ubakhipha shukela ujabulisa tibukeli ugcwalisa tinkundla ulethe kujabula kulabanyenti. Ungudokotela ubajova ubajovile ugcwala inkundla kubonakale wena. Ungayibamba kukhale emavuvuzela makhehleni utawuvinjwa ngubani. Uyinkosi yesisu umema 29 emhlane ubangene ubajulukise ujuluke. Abafisi kuhlangana nawe utangemandla bayakuvuma. Uphakamisa umjeka welive eNingizimu Afrika babuke wena bayakusaba wena ngiyakusaba. Ungumshini logayagayile emaphasi lapho ngaphansi kwakho awafunzeki. Ungithishela wetibalo ubala kubaleke emadefender phambi kwakho. Ungu-ex longasolveki uyadubula wehla wenyuka ukhiphe emacalofa sisale 40 likodli ihome yonke. Umsebenzi wakho ujulukisa bokhamerameni munye vo longakufebula. Sitaladi ngifebele yena Innocent Makhehleni injini yelive. Akabambeki ngiphunywa bamphethe ngivula bevalile uvula ngavali. Ngidokotela wetinyawo liphilisi lelimunye alimunyeki. Inyoka lelihlata lelimakhandakhanda livumbuka etigangeni letihlata inelilaka ngekuhamba kwakho. Ubophela inkunzi lebovu lemalunzalunza uyikhomba emadlelo ekungena kusihlangu semnikati. Ibambe lapho makhehleni ungasayeki dokotela wami wetinyawo awubhida uyakhala.